adalah anugerah daripada Allah. Pinandu kita urang tu wali, anugerah banget. Nya manusia ni kan ada yang tahu dirinya wali, urang tahu jua sebuting. Ada nang si wali ni tahu dirinya wali, cuma urang kadada nang tahunya, dua. Ada nang wali ni kada tahu dirinya wali, cuma sakampungan tahu pada wali, tiga. Ada nomor ampat, diri wali ni kada tahu pada wali, kampung kada tahu jua pada wali. Ini nang paling sakit nih. Sakitnya kada apa-apa pang. Busiah nang kampung menyambati wali nang ini nang membalas katulahan am sakampungan. Ya kada tahu. Bisa kaitulah guru jar. Bisa. Kada tahu pada seorang tu wali. Dan urang kampung kada tahu jua. Nah, ada nang tahu dirinya wali. Nah, urang lain tahu, kada apa-apa, aman-aman aja. Maka kada wani nyambat urang wali urang. Lawan sidin tahu diri sidin wali, bahati-hati sidin. Nah, pinandu itu wali, itu kekasih Allah. Bal ma'rifatuhu as'abu min ma'rifatillah. Bahkan mendapatakan wali itu lebih ngalih daripada mengenal Allah. Mengenal Allah tadi, insya Allah mun belajar tauhid, tuntung pinandu di lading tu ada kisah. Pinandu di banyu tu ada kisah. Bahkan tidak ada kisah di alam ini kecuali kisah Allah. Tapi mengenal wali ngalih pada mengenal Allah. Li'annahu ta'ala ma'rufun bikamalihi wa jamalihi. Karena Allah Ta'ala itu mun kita kaji, sidin tu dikenal sempurna, elok, kuasa, kaya. Selesai mengaji tauhid, selesai am pinandu lawan Tuhan. Wal waliyu, nah, mengenal wali ni jadi ngalih. Pertama, misluka, sama lawan ikam. Ini nang ngalihnya. Ya'kulu kama ta'kulu. Sidin makan kada belain, kalau ada ciri khas wali ni makan. Ini sama, bahkan wali gancang pada seorang. Seorang wawalaan. Mun di mawali makan mau pina sedikit di rumah balas dendam. Di hadapan saruan aja nang pina bagamat makan, tambah aja orang kodok. Mengurangi makan nih. Jadi jar orang situ, puh, sidin tu berakat belajar jar mengurangi makan. Di rumah bulik hara, tiga rangsang habis. Balas dendam. Hah? Ada wali makannya kencang. Wow. Wa yashrabu kama tashrabu. Minum man sama kaya kita jua minum. Ni ngalih minandui. Tukang sampah wali. Tukang sapu pasar bisa ja wali. Han? Wali tu kada harus bebolang, kada harus begamis, kada harus bejubah, kada harus tasbih kaya kedondong. Bisa ja urang gila. Mentang-mentang nih nang datang nih bebolang, begamis, bejubah, tasbih kaya kedondong. Oh, wali datang, wali, wali, wali datang. Oh, assalamualaikum, wali. Waalaikumsalam. Oh, alhamdulillah, pian datang ke rumah kami. Oh, jajakakan rumah ulun, hancur rumah nyawa di sidin. Mayang juhur suruh jadi imam. Oh, Allahu Akbar. Jar si, wah, uma untungnya jar nang awam makmum nih. Wah, kita beimaman lawan wali. Sujud hilang. Makmum nang di belakang, kenapa sujudnya lawas? Oh, mungkin sidin mendoakan lawan kampung kita, mudahan selamat dunia dan akhirat. Sujud pertama hanyar rakaat pertama nih, oh, ada nang sikung penasaran bebangkit ai. Hilang. Pengumumannya, imam hilang. Jadi jar nang sujud di situ, sembahyangan, jangan bepender. Jadi nang situ pulang, iih, bujur jua, untung ulun kada bepender. Jadi nang di hujung sana pulang, sama ai jua. Bedirian ya berataan, mana imam hilang, sekalinya di pelataran masigit berokok. Kada pasti pang bebolang, begamis, bejubah tu wali, bisa ja wala. Urang gila. Nabi Khidir tu di atas wali. Ya lah. Ada nang madahakan wali, ada nang madahakan nabi. Qaul mu'tamad, Nabi Khidir tu nabi. Nah, kayapa ni nang aneh? Apel sing bungasan ditumbusi. Nabi Musa ceramah bahwa sidin menyatakan, "Alhamdulillah, aku dapat ilmu banyak ini itu." Jadi jar Tuhan, "Musa, ada nang alim pada nyawa." "Siapa, Tuhan?" "Nyawa datangi satu tempat. Syaratnya nyawa jangan besangu nang apa. Cari ai, bawa kawan sikung." Jalan-jalan besangu, makan minum di tengah jalan kalau kelaparan. Iwak, iwak masak nih. Lon. Kanapa di pinggir laut iwak tadi diandak, kada ingat, kada ingat lagi. Bebulik sekalinya melacung iwak nang karing tadi, melacung, bejalan di banyu. Ujar Nabi Musa, "Di sini wadahnya." Karena urang itu, ujar Tuhan, nang mati bisa hidup. Cirinya keluar Nabi Khidir. "Ulun handak beguru lawan pian." "Kada kawa," jar Nabi Khidir. "Apa aja syaratnya, ulun handak jadi murid pian." "Kada kawa," jar Nabi Khidir. Nyawa nang bore ini nih. Bahualan pang guruman. Ini kisahnya nih. "Aja ulun pokoknya kada mahual pian. Ulun beranai." "Kada kawa," jar Nabi Khidir. "Nyawa jadi murid unda. Kecuali nyawa ranai dulu." "Nggih, ulun handak ranai." Umpat bakapal lawan Nabi Khidir. Bungkas sidin dua buting papan. Dang, dang. Tapi kapal ni kada kamasukan banyu. Dah, dibungkas sidin tapi kada masuk banyu. Nabi Musa, "Kanapa pian hancur?" "Han," jar Nabi Khidir. "Ingat kada lawan janji, jangan bore. Beranai. Kenapa pian hancur ni? Kenapa ni urang tinggal aman? Jangan urang kita gin mati." Beranai, jar Nabi Khidir. Set, sampai ke tempat tujuan. Batamu pulang anak kecil sumbalih sidin. Mati akan. Nah, jar Nabi Khidir. Kada terima. Urang sing halusan sumbalih. Nyamannya. Beranai, jar Nabi Khidir. Jangan bore. "Han, napa jar unda, nyawa ni kada penyabaran, muntung tu sebuting ini tapi banyak." Terus bejalan, singgah di kampung, kelaparan nih, minta lawan urang, "Makani pang kami." Kadada nang memakaninya. Sakalinya singgah di kampung urang raja engken. Kadada nang membarinya, dasar engken berajut kampung nang itu. Liwar engkennya. Melihat Nabi Khidir ada tihang rabah, beton, dinding rabah. Digawi sidin, diangkat sidin. Buak, tak, berdiri. Jadi jar Nabi Musa, "Jaka kita maambil upah, minta duit barang, mendiriakan anu ni nih, dinding ni nah, nyaman jua nukar nasi, parut lapar dah." Nah, mulai sini jar Nabi Khidir, nyawa bicara upah dan dunia, mulai sini kita ampih bakawan. Nyawa-nyawa, unda-unda. Lalu Tuhan mewahyukan, kenapa kapal dibuntusi? Nang menyuruh ni Tuhan, Nabi Khidir kada handak. Nang menyuruh ni Tuhan, habis ai. Dibungkasi sidin karena di tengah laut ada perampok. Bila kapal tu bungas sempurna, dirampoknya kapal tu. Bungkas sidin, salamat kapal tu. Imbahnya melihat perampok, papannya taungkit jar. Ai, kada usah haja perampok. Nah, lurus. Ada nang disembelih ni pang apa? Tuhan mahabarakan. Kakanak ni bila gonol, durhaka lawan kuitan. Dan matinya kafir. Jadi jar Tuhan, supaya inya selamat, sembelih diri wahini jua. Nabi Khidir, cis, sembelih sidin. Selamat kakanak. Kanapa jadi hakun menolongi lawan dinding urang nang rabah, padahal di kampung tu kadada nang memberi minum, kadada nang memberi makan. Jakatinya buang lewat aja pang, lihatakannya runtuh kampung urang jua, nang kada memberi makan jua. Kanapa Nabi Khidir apa, berbuat baik karena di bawahnya ada harta benda pusaka yang belum saatnya keluar. Itu ditanam oleh seorang orang tuha untuk keturunannya yang ketujuh nanti yang akan mendapatkannya. Tukupi sidin pulang. Ini, ini nang ngalih nih. Han. Ayo. Ada urang nang mangaji tasawuf. Ulun guru nang mangaji tasawuf. Oh, nyawa sebuting aja, jangan banyak borek, jangan banyak pandir, jangan banyak hual. Itu ja lah syaratnya, guru. Oh, gampang banar, guru ai. Tapi inya kada kawa baguru lawan unda. Inya ada guru unda di sana. Tuh, datangi situ. Sampai ke sana. Di hati asa iya, asa lain. Tapi ciri-cirinya iya pang nih guru nang ditunjukakan nih. Urangnya ni bekebun. Mulai pagi bekebun, set, betanam, menyiram, memberesihi rumput apa, sampai jam 5 sore. Juhur kada, asar kada. Bapikir ai si murid nih. Ninilah nang cagar jadi guru nih. Sembahyangnya kada. Magrib ari. Naik, naik, sudah. Gih, naik. Anu, apa aja sidin? Handak belajar, anu, tasawuf, ilmu makrifat nih. Iya kah, jar sidin. Kayapa nang mambari unda lawan nyawa, jar sidin, nyawa lawan gawi unda ja mahual. Ah, di mana pian tahu nyawa ni, jar sidin. Unda tahu, nyawa disuruh murid unda ka sini kalo. Nah, iya, memang unda nang ditunjuknya tu. Inya tadi bingung, unda sembahyang juhur kah, sembahyang asar kah, sembahyang magrib kah, kada kah? Buka sidin kamar tujuh buting, trak, katujuhnya sidin. Nah, nang mana nang asli, jar sidin. Hah? Mun di Surabaya, Mbah Saleh lah. Nah, salah satu bukti Mbah Saleh dekat makamnya Ampel tuh. Tuh, sembilan nikung asli lo Mbah Saleh kesembilannya. Nah, khodamnya Sunan Ampel. Khodam, artinya nang manggani'i Sunan Ampel di masigit, tukang sapui masigit, bila rigat sapuinya oleh Mbah Saleh, bila rigat sapuinya Mbah Saleh. Hah? Meninggal Mbah Saleh, jadi jar Sunan Ampel, jaka hidup Mbah Saleh kada rigat masigit, hidup Mbah Saleh. Hah? Tapi nang bapandir siapa? Mbah Saleh tu di Surabaya tuh, Pak, parak Masigit Ampel tuh di higanya ada tumbilan kubur batulisannya Mbah Saleh. Han, kada tuan guru, Mbah Saleh aja, tukang beresihi masigit aja wali. Han, kada nang bebolang pang nang jadi wali tu, kada nang bagamis bejubah pang, belum tentu, bisa jua urang gila. Urang patah hati babulang. Ngalih mengenal wali. Oleh karena itu, Abah Guru bepesan, jangan menghina makhluk. Siapa tahu wali. Itu aja amalan. Kita kada tahu urang ni busiah, kita hapak habisan, kayaknya wali. Nah, kada usah. Kita kada tahu mutiara terpendam tu andaknya di mana. Kada tahu, cuma jangan mangaku wali, itu aja. Hadis Nabi menyatakan bila 40 bekelompok lalu membaca doa, maka ada satu nang didangari Tuhan. Bila bekelompok 40 berdoa, nah, 40 tadi seikung nang dikabulakan Tuhan. Artinya wali Allah ni ada seikung. Lalu 40 bekumpul, lalu ai nang sorang nang empat di antara 40. Bisa unda walinya. Tuh, mengaku-ngaku. Iya kah? Jam 9 lewat 10. Kada apa-apa jua. Mbah hujan di lain. Di sini kada hujan, guru, hujan. Di sini di lain hujan. Kena gin bulik dulu, hadang dulu. Bulik dulu jalan guru ya, jar. Nah, jangan menghina orang itu aja, kita kada tahu. Kita kada tahu busia urang ni kekasih Tuhan. Jadi jangan menggaduhi hal ehwal orang, tutup mulut tu aja. Bila menguya urang, stop, bila menguya urang, stop. Pokoknya ada tu karamat. Menghormat dan memuliakan makhluk akan dapat berkahnya. Nah, فإذا أراد الله أن يعرفك بولي من أوليائه لتنتفع به طوى عنك وجود بشريته. Apabila Tuhan handak menampaiakan urang itu lawan engkau bahwa inya itu wali, supaya ikam maambil berkat lawan urang itu, maka Tuhan tutupi daripada engkau kemanusiaannya wali itu. وأشهدك وجود خصوصيته, lalu dibukaakan Tuhan akan hakikat dirinya itu wali. Muridnya Syekh Hasan Yamani ketika menghadamkan diri, memberikan air ke dalam kamar beliau. Ketika memberikan air ke dalam kamar, maulahkan banyu masuk ke dalam kamar, maandak, terkajut. Keguruan berubah menjadi wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai saat itu, sang murid dan sang khaddam tahu siapa gurunya. Allah bukakan si khaddam nang menjadi murid ini tadi akan keaslian sang guru. Tuhan nang membukaakan. ولم يوصل إليهم أن يعرف بهم ويجمع إليهم إلا من أراد أن يوصله إليه. Tidak menyampaikan kita kepada wali, Allah kada menyampaikan kita kepada wali, kada mengenalkan kita kepada wali, kada mengumpulakan kita lawan wali-walinya, إلا من أراد أن يوصله إليه, kecuali berarti Tuhan mahandaki handak menyampaiakan kita kepada Allah. Bila kita ketemu dengan aulia, berarti kita insya Allah bertemu makrifat Allah. Karena makrifat Allah ada di diri wali. Orang nang jadi wali, membuka makrifat akan mudah. Maka barang siapa bertemu wali, maka hakikatnya bertemu Allah. Artinya mengenal dan makrifatullah. Alhamdulillah, kita-kita di zaman sekarang ini aja kaya Datu Kalampayan, Habib Basirih. Kadang-kadang penderan-penderan mereka itu bahasanya majas, tapi penuh arti. Almarhum guru, penderan majas, tapi penuh arti. Bukakan pang lolongkang tu, jar sidin, tarik anunya, tendanya, masuk jua cahaya ke dalam rumah. Kalimat indah. Bukakan pang lolongkang tu, jar sidin, tarikakan anunya, anunya nih, kain apa, tendanya nih tu nah, masuk jua cahaya ke dalam rumah. Bahasa mereka sungguh kada lepas daripada makrifat. Makanan sudah disurung, siap acara bemamakanan, acara tuntung sudah berataan, makanan disurung sudah, manyuap aja lagi, tup pajah lampu. Jadi jar bubuhan nang seikung, nang ngaran umpat urang, tasarah urang ai. Kada mahuang. Nang ngaran umpat urang, tasarah urang ai, pajahi urang, nyalai urang. Nang ngaran umpat urang, tasarah urang ai. Lihat orang makrifat. Apa sambungan pander mereka? Nya kada jua tasalah muntung lawan tangan tu bakawan. Biar pajah lampu lah. Pasti muntung lawan tangan ni kada mau salisih. Kalau ikam manyuap ka talinga, kada. Kadada urang manyuap nasi tu ka talinga, biar pajah lampu, tatap manyuap tu ka muntung. Mun kada muntung nang basurung, tangan nang bamaju. Han, urang bahari. Isukan lagi tukang pamandian mayit nih, kujuk-kujuk bajalan, jadi jar nang di palataran managur, "Paman, kamana, Paman?" "Iya tu," jar sidin, "nah, balilihat kalau ada urang kamatian. Kalau ada nih urang mati." Jalan babulik, kada lawas tatamu pulang lawan nang managur tadi. "Paman, ada jua kah urang mati, Paman?" "Tuhuk aja pang sudah kuliling kampung," jar sidin, "kadada urang mati tu. Nang ada tu urang hidup." Urang makrifat. Bahasa mereka selalu indah. Bahasanya seperti terbawa arus cerita yang ini, padahal bukan cerita ini yang mereka maksud. Ada cerita di balik cerita. Ada kita ni babungulan itu pang lawan tambuk-tambuknya. Kada mangarti, kada mangarti. Kada paham lawan anu urang tuh. Bahkan ada kisah wali tidak akan mengeluarkan karamat dan kelebihannya kecuali di dalam lelucon dan kecerobohannya. Nah, itu nah, hati-hati ikam dah. Hati-hati. Kan. Jadi kita ni jangan tapi mahual urang, itu aja sudah, diitihi nang baiknya ja, ambil nang baiknya jurang, anu buang nang kada baiknya. Bangkai itu lah babau hapak, babau mano, lihati giginya putih banar. Jadi jar Nabi Isa, "Uma ai putihnya giginya." Wah, ada kita ni, wah, baunya bungul, tamu, kurang ajar, bangsat, hantu, dan dasar negatif otak. 5 menit dah lewat kadang. Yang sabar ya, Bos. Dzalika li'annahum ahbabuhu. Kenapa wali itu bila kita dapati sama badapat Allah? Karena wali itu adalah kisah Allah, kekasih Allah. Ikam handak tahu Allah tu pemurah lah, paraki ja wali, malihat ikam pemurahnya Allah. Ikam handak tahu lah Allah tu pengasih penyayang, paraki ja wali, kelihatan kasih sayang Allah di kelakuan wali. Orang mahapak sidin, orang mahina sidin, orang manyambati sidin, apa nang terucap? Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Kada pernah membalas, kada pernah mendoakan nang kada-kada, malah maurusakan lawan Tuhan. Tuhan, ampuni nang menyambati ulun, ampuni nang memusuhi ulun. Kasih sayang nang timbul. Kalau handak melihat kasih sayang Tuhan, lihati akhlaknya wali. Handak tahu kah perhatian wali tengah malam bilanya bangun, wali-wali tu nang dipikirakan umat. Ya Allah, selamatakan urang di situ, selamatakan urang di situ, selamatakan, sugihakan, urusannya lancarakan. Handak tahu Tuhan perhatian, lihati akhlaknya wali. Kita kada bisa melihat Tuhan, kita kada bisa memandang Tuhan, kita kada kawa betamu Tuhan. Tuhan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Kalau handak tahu Tuhan tu kayapa, lihati akhlaknya para wali. Para wali meniru akhlak siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. 9 lewat 20. Dikit lagi nah, 2 menit lagi. Apa nang terjadi? Hadangi. Fayagharu alaihim an yajma'a alaihim ghaira ahbabih. Tuhan cemburu berkumpul dengan kekasih-kekasih Tuhan yang bukan kekasihnya. Allah kada handak urang nang kada disayangi Tuhan berkumpul dengan orang yang disayangi Tuhan. Dak. Jaka bahasa tu muhrim, ikam badingsanak, hanyar kawa bakumpul membuka aurat, ya kalo? Kada akan bisa membuka aurat mun kada bamuhrim, mintu kalo? Nang lain kada boleh melihati aurat. Aurat tu kaya rahasia, ya kah? Nang kada boleh dibuka-buka. Maka nang boleh melihat itu nang muhrim aja. Artinya nang kada boleh menikahi. Misalnya kuitan lawan anak boleh melihat butuh anak. Atau laki bini, ya kalo? Laki bini ni boleh. Nang laki boleh melihat. Apa, Pangulu? Hadang dulu nah. Siput Jepang. Nah, nanti apa lagi aku? Boleh, boleh. Ya Allah. Nang bini boleh jua melihat anu tutunjuk mengaji nih. Ya kalo? Padahal nih sir. Ya kalo? Aurat kada boleh dilihat. Tapi nang boleh melihat tentu orang nang apa diizinkan melihat. Kada bisa kita. Kalau umpamanya lalakian no telanjang bulat, oh, lihati ampunku, lihati ampunku. Tuhan kada handak orang lain bisa bakumpul dengan orang yang inya cintai. Wa hadza li ba'dil awliya wa hum al-musallikun. Nah, inilah orang wali-wali yang berpangkat musallik, murabbi, mursyid. Orang yang berkumpul dengan wali itu akan ketemu dengan Allah. Karena ini kena nang maantarakan lawan Allah. Sakalinya inya melihat, oh Tuhan tu pengasih penyayang, ni pang kisahnya. Oh Tuhan tu pemurah, ni pang kisahnya. Nampak di matanya Allah Ta'ala. Karena inya menemukan orang yang selama ini inya cari. Di mana adabnya? Di dalam kisah Allah. Siapa kisah Allah itu? Para kekasih Allah. Maka Allah menampaikan dirinya di dalam kekasih. Dan kekasihnya pun tidak pernah merasa itu cerita diri mereka. Mereka pun sangat sadar itu cerita orang yang mereka cari selama ini, yaitu Allah Subhanahu